Tervist! Täna siis alustame trenniga. Kõigepealt immi trenn, pärast läheb Martin! Ka siis teen... Martin poisse! Kuule! Tšau! Tšau! Pole ammu näinud, kuule! Peale olümpiat sa ei helistanud mulle enam või? Ei, no... Sa ei võtnud mu kõnesi ka ju vastu? Ei, vaata, mul ei olümpiatelefoni, siis suured numbrid ja mul ei olnud, et saa... Aga ma saatsin ju meili ka sulle, sellele sa ka ju ei vastanud. Kõne aega. Ah, see on seotud kudagi, jah? Ei, on, jah. Okei, okay, ja kuule, aga väga hea, ma puht juhuslikult tulin sealt hüppame juurest, et... Aga mis sa hakkad siin, trenni hakkad praegu tegema, või? Siin samas, või? Väga hästi, kuule, aga tead, ma vaataks üle, kuule, kuidas sul see võrm on, na? Ei, no, muidugi. Ainja, normaalne, ainja. Lähme vaatame üle. Kuule, tavai. Okei. Jalga, jala peale rohkem proovi saada. Jala peale. Puus ette. Vaata, käsi ei tööta sul üldse praegu ju. Kuuled või? Tuli siia. Kus sa lähed? No. Käed on nagu makaronid otsas, onja. Mis sul enda kaitseks öelda on praegu? Mul pidin... Peab ette näitama jälle, ei saa muidu hakkama või? No näita. No okei. Okay. Ja ma näitan nagu kuidas mulle kunagi õpetati. Okei. Okay. Ja siis ma tulen ja vaata äkki saad. Saad võits kiiremalt aja, nagu sa asjad seevad. Saad aru või? Ma suurikas. Sina ainult jälgi. No, ma üritan. Oled valmis või? No ma vaatan. Näed, Anja? Vaata, kus siit tuleb tõuge peale praegu. Ja kus siit saab... Okei. Nägid, Anja? Nägin. Sirge jala pealt niimoodi. Siit tuleb tõuge ka. Tule. Väga hea. Aeglasemalt ära kiirusta! Pulssi oi all, okei, väga hea. Aitab, ära üle pinguta. Sul on vaja ikkagi siin teised trennid ka ilusti ära teha, enne. Sa ei saa üle rapsida praegu. Ei, ma tundsin, praegu oli norm. Kud oli? Oli parem, enne? Tundsin, isegi sääseid, et maha. Seda tõuget ikkagi, jah, väga hea. Palju sa pane nüüd? No plaanis oli... Sul on täna veel muidu mingi trenn, ma nagu selles mõttes küsin. Plaanis oli siin teha kaks ja siis rulli peale ära minna. Kohe otse rulli peale või? Muidugi, kompleks trenn. Okei. Kuule, ma käin, kus sa alustad muidu? No... Seal. Seal, okei. Ma käin poes ära, enne. Ja ma tulen sinna. Okei. Enne. Okei, no... Im sai nagu tehtud, aga ma ei tea, kus ta välja tuli. Ma olen üritanud nagu eemale hoida. Aga noh, im sai tehtud. Lähme nüüd klassiku rulli peale. Et ma nagu näitasin talle vale koha, et vast ei tohiks enam segada, et see on nagu rahulikult oma asja teha. Eks vahepeal mul oli ka raske, noh. Muidugi, noh. Ikkagi mina olen ta nagu üles toond. Üks hetki võtta kõnesi vastu, noh. See mul ka... Vaatust siit sõra, ütleme nii, noh. Ma olin, jah. Ma ütlen otsa ära. Ma olin kinnises asutuses vahepeal. Mul oli probleem, aga ma tunnetan, et ma võiks vabalt nüüd ikkagi selle treeneri ameti peal nagu tagasi olla. Et nüüd sai nagu mehega väikse kontakti jälle luua. Et ma nüüd ongi, et pidi siin mingi treen veel otsa tulema, et läheks vaataks sellega üle. Suhendaks natuke neid suhteid. Ma ise ei saanudki päris täpselt aru, et mis hetkel need nagu niimoodi kuidagi lahku läksid. Et olümpial ju kõik läks nagu ma rääksin. Kläebost ette poole, mul on ka pilt. Kläebost ees pool. Mul on see seina peal praegu suurelt niimoodi raamis. Ma tahan mingi ilusama raami veel panna. See on minu, ütlen, treenerikarjääri. Ta on tippetk. Kui ma seda nägin, mul olid pisarad olid ikkagi silmas mitu päeva. No siis oligi, enam vastu ei võetud ja... Aga ma ütlen, see paari sprint. See oli... See läks hinge, jah? Võib öelda nii.
Aitäh, siis rulli peal tuli veits teisse kohta, et teda ei näeks enam, noh, ei viitsi lihtsalt, noh, jamada temaga. Martin, kuule! Kuule, Martin! Oota, kuule! Kus sa nüüd läksid? Ei, noh, koht veits muutus siin, tundus parem. Jut oli, et lähed sinna ju. Jah, aga siin oli hea tõus siis. Okei. Viits minti otsisin siin. Saad vana mehe täitsa ära väsitada. Mis sul kavas on praegu? Ei no, kolm kiirendust, et praegu oligi sõike rahulikum ja nüüd hakkasingi tegema. Okei. Aga tuleki järgmise ringiga juba täiega, jah? Ma tulen, jah. Okei, väga hea. No ma vaatan siis. Mine. Väga hea. Tõuka! Hoia libisemist! Vaata, jalgu ei ole niimoodi! Ütleme nii, et on näha arengut. Eks talvel sai ju midagi näidata ette ka. Siin oli väga hästi näha, kus sa nagu haarasid siit teest. Niimoodi jalaga võtsid. Aga natukene proovi nüüd siit siia ülesse tulla. Veel nagu. Niimoodi vaata. Aga seisan korra siin või? Siit, nii. Nii peaks olema nüüd see õige. Ja kaikas, mis nurgal? Täpselt, niimoodi. Teine on siin, nii. Sellega hoiad püsti siit. Ops. Läheb teeb uuesti. Sest see oli päris hea, see mulle meeldes. Okei. Ja tead, mis ma arvan? Noh. Ma ei ütle sulle seda praegu. Väike kavalus jääb sisse. Väga hea. Läks! Vot! Väga hästi! Väga hea! Pausa veel! Proovi! Oi, see mulle meeldib see amet. Hoiab ennast ka ikka vormis, aga... Ma küsiks siis, kus sulle endale tundus? Tundus nagu okei, aga enne nagu tundus vähe parem, kui ma nagu ei pidanud seda puusaastel mõtlema nii palju. Ei, ära hakka. Ära, palun! Tee ühte asja! Ära aja mind. Vabast. Sorry. Ei tubli, jah. Et kuidas tunnetad, aga lihtsalt ma proovin nagu öelda, kuidas minu arust on nagu parem. Et teed veel ühe või? Ma teen ühe veel. Okei, ma nüüd lihtsalt ei ütle midagi ja tee nii nagu kuidas sulle siis tundub parem. Eks ma siis vaatan kõrvalt ja hindan. No, ja kuidas ta oli? Kuidas tundsid? Ei, no, mu arust oli päris kiire. No, ta oli isegi hea, jah. Mul lihtsalt vaheldub, nagu meeldib endale rohkem, nagu visuaalselt on ilusam minust. Ei, eks see ongi maitse asi. Mis sul veel täna muidu on siis plaanis? Ega peale selle väga ei olegi midagi. Läheks puhkaks võitse. Kuule aga, saad sa mulle enda selle treeningkava äkki saata või? No mis see meil oli? gunnar@treener.com. Saaksid nagu saata, siis ma... Ma proovin saata sulle. Ma tahaks ise ka ikka nagu kohal olla. Ma näen, et sul mõne koha pealt jääb nagu ikka vajakad. Ma tunnen, et see ikkagi on nagu sisu veel. Ma saaks sul abiks olla, noh. Okei, no ei, räägime, suhtleme ja siis teeme. Sa lubad sellised mulle, nii? No jah, ei, räägime, suhtleme. Okei. Kuule, aga... Ma ei tea, noh, mis... Homme on sul vaba või? Vaba päev või, nii? Jah, homme on vaba. Aga homme siis ma ei tule. Aga teeme... Homme õhtul helistad mulle, nii? Jah. Helistad, lubad? Jah, ja siis teeme. Ja siis saame kokku, nii? Jah. Kuule, aga... Võiduka lõpuni. Sa pussi rahendama lava. Suusatan täna ja suusatan homme. Tip-top vana Chaneli komme. Olema puhas, ei pauguta komme. Pinske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme. Tip-top vana Chaneli komme.